Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Biyernes 29 na ngunyan kan September taon 2023 88 días Christmas na. Viva Señor Santo Cristo. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Sundo na kitang taod-taod sa programa ng Tingog kan Banwaan, katuwang tadyan sa luwas. Mantang naghanda kamo kan pangudtuhan, magbuburotuan informasyon kasabay ang news team. Pading Jimmy, kumpadreng Al, pading Jomar, si Chief Jim, katabang Jan Z. Ands Galero, Joshua Bino, sama ni Bella Henry Mata, control technical yaon dyan, nan sa kuyang kumpadre, pading Nal Baldo, kan Jigs Baldo Welding Shop, dyan sa Dap the Home of Señor Santo Cristo. Ayumisa no 5:30 p.m. Siyempre, guwamambaga dyan, Santo Cristo sa Daraga, Barangay Santo Cristo, Tabe. Pasalamat lamang sa oral daw na pagbuhay-buhay. Mantang sa newsroom, padagos dyan ang pagsubaybay kan istorya ng Inot News Direct Mar, Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran. And siyempre, tarabang-tabang na sa samuya pong social media platform, Jimus Barrios, si Ands, si Fresia Marilitana, kasabay naman sa IT, kasamong broadcast, si Jerome Martinez, Worldwide Netwide, sa manibabang social media platform sa YouTube, sa DCGB News Online, and sa DCGB Live App. Ako man po, si Pio Fernandez. Good morning! Ali po digdi sa Pilipinas. Gusto ning load? Gusto ning load? Maski 50 sana. Aber daw, 8. Si kawalong texter. Pangaran tagasain, tapos smart or globe. 8 texter lang ha. Si kawalong texter. Katawan niya to 50 pesos na load. Buenas Biyernes ngunyan tabi sa Tingog kan Banwaan. Ang number 0961-759-0888 sa Smart and 0926-0156-020 sa Globe tabi. Yan! So gustong pasiring ako maka-load ha. Sige, may istorya kita sa luwas. Si kumpadreng Jomar, isihon ta dyan. O pading Jomar, good morning, what's happening? Salamat pading Pio, good morning. Good morning sa mga parantabay. Dahil pwede magnalas ining ibang mga kandidato para punong barangay na igwang nawawara na persona sa saindang barangay, nawawara pa sa listahan. Ini dahil posibleng nasa laog ini Cantabaco City District Jail. Kaya dahil nasa saindang barangay, pati sulista dahil naman, nakabalyo naman sa barangay San Lorenzo, Cantabaco City. Nasa prisuhan. Roger. Walang yan. Sige.
di pa di ang sitwasyon kung paano o sain mapuruto ang mga PDL, Persons Deprived of Liberty, sa Laucan Tabaco City District Jail, kan haputon kan DCGB News si Attorney Aurea Bunao, ang Provincial Election Officer kan Probinsya Canalbay. Sinabi ni Attorney Bunao na ining mga PDL sa Tabaco City District Jail, iyuan dahil naman pwede magpulisa sa indang barangay para magboto. Iyo, oho. Dahil na ngayon sinda sa lista dumaan ang nagluwas na ang mga inipalan nasa listahan na kan San Lorenzo. Gusto ko sabihin, ang restro ninda diyaw na sa barangay San Lorenzo kung saan iyo nakakatakop kan Tabaco City District Jail. Ipinahayag ni Attorney Bunao na kan mga nakalis na bola nagkaikwasin din in the special registration sa gabos na PDL digdi sa Tabaco City District Jail. Ito baga pa din na pinili ninda itong so aabutan pa kang eleksyon sa loob kang kulungan. Oho. Nagluwas na poco mas o menos nagkaikuanin 60 PDL ang mabuto ngunyan digdi sa San Lorenzo. Yan. Ako na duman sa indang dating mga lugar. Aha. Sa iniso mga nairehistro ninda, nagparehistro ka nakalis na registration na siguradong nasa loob pa sinda kang San Lorenzo o Tabaco City District Jail sa alto kang eleksyon, apuer na lang kung dumulag sinda. Lang iya ka. Mga prisonero pa. Iyo papabutohon bagasinda man ang ginabasa ko na istorya na sa nasyonal. Abuto sinda. Kaya na, problema kaya ni, kung pagal daw kang eleksyon, nagdulag. Bago sa eleksyon, nagdulag. Dito sinda magkaboto. Sige. Sinabi ni Atty. Bunao na igosindang duwang special polling place Oho. para sa mga PDL, pero dahil maduruman ini sa eskwelahan, kundi sa mga voting, sa mga balota, dadarahon duman mismo sa Laucan District Jail, papaburotohon duman so at sisentang ini, dangan bago magalas doon pagkahapon, kay puwan na maibalik sa balota duman sa mother precinct, na duman ini, bibilangon. Yan. Inunambitan ni Attorney Bunao na itong sumanga nagralaog pa sana sa Tabaco City District Jail natapos na sa special registration. Di gusto kong sabihin, dahil man sila nakaparehistro sa San Lorenzo, pwede man sila magboto kung sa sindang lugar. Halimbawa, alin sila sa Legazpi, alin sila sa kung sa Banwaan o barangay, pwede pa sila magboto. Pero sa ipuhan ninda na magdulok sa korte, mag-request na escortan sinda na mga membro kan Bureau of Jail Management and Penology pasiring sa indang barangay para magboto. Siyempre may gasto yan. Pag huna ko, pwede, gwardiya, mabuto ako. Ano ka dyan? Mabuto paluwas ako. Bawal baga pa di magdungaw pag may bawal baga pa di magdungaw pag maboto. Opo. Bawal man ang mga autoridad 100 meters sa polling precinct. Pagkakataon ng dumula. Sang gatos metros. God. Ma-request ba kasi pa din sa korte o gusto ko ngayon magboto duman sa barangay kung mag-direct na duman ako nakarestro. Iyo. Sinugutay niya kang korte pag-aaranin na duman. Babawalan na si mga autoridad na magdulo. Sang gatos metros ka. Malaog sa eskwelahan sumaboto, maluwas naman sa kudaan. Alang iya. Dahil mo ngayon pwede narogat. Babantayan ka talaga kan sa iyo. Imaginasyon tao sa naman. Tinawat ang ideya sa mga maburuto. Imagination lang yan. Sige. Dahil man kasi pa bibigilin ko, dahil man kayo kipunong barangay na masikaso, magasto, dahil kandidato. Totoo. Para gastusan ang sarong boto, sana. Iyo. Naarog kaya na may risk pang hampahon. So,
Dahil limalos kan, itong suday nakaparehistro sa San Lorenzo, Oo. thank you na sana. Yan. Ang mga kandidato man para kapitan sa Barangay San Lorenzo, pigaharanap na. Haranapong pa da so pamilya kay nita yung kakahuruno. Pero man hindi pwede kampanya sa loob ng kulungan. Managada no. Dahil mapapwede. Yan. Kaya so yung mga kandidato dapat sige nang naralapulok-pulok sa inyo nga yung harong kay itong naprisong itong saro. Hindi ni karistro. Iyo. Kasabay na sa lista. Nakasabay sa lista. Ang problema, kung may Yan magsulmok. Dahil man, siyempre, tatawa yan sa pamilya. Okay, sige. Sige ba. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat, kumpadre Jomar, sa istorya dyan sa luwas, mga prosedimiento paano bagaan niya na nag-adang-adang na eleksyones. Taka nakalihis, igwa magkaan kundi parang ngunyan, igwa rin na-highlight yata ang ngunyan yan na proseso sa pagpartisipar kaining mga person deprived of liberties. Nga sa madaling sabi, nakatudan niya itong personero, detenido, na makapag-ehersisyo kan sa indang diretso, suday paning final judgment bagatabi. Ano? Mga yaon dyan nakakulong sa municipal and district jails. How about yung nasa igwa baga paano, halimbawa sa oras kan eleksyon, igwa ning nakakulong, yaon pa sa munisipyo, bago pang sa district o municipal jails. Ano? Yaon sa nasa headquarters kan police. Yapo ta doon taod-taod kay Attorney Bunaw ang sa tuyang election supervisor kanan by taod ng notabe. Ege. Taduman sa mga nasa presuhan na very clear na. Pero so yaon sa igwa baga paano ning nadakop pa sa nangun yan. Ano? Tapos halimbawa eksakto panahon kan eleksyon, yaon pa siya sa laog kang karsel sa headquarters. Paano yan tabi? Na pwede daw yan na pabutuhon. Yan. Ito baga na kulong pa sa natanadako pa sa na halimbawa ng lupig. Ngunyan pa sa nadakop. Tapos sa aga na so eleksyon. Tapos dahi pa man na inquest. Dahi pa man in court order pasiring sa jail niya, sa district or municipal jail. Paano yan? Igwa baga paano kan mga nakakulong dyan sa mga headquarters kan police. 16, Lapuas alas 9, tingog kan Banwaan, Joshua. Good morning, go ahead. Yes, good morning Tabing Sir Tiyong. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag pang bareta, election offense case o kaya diskwalifikasyon na ang posibleng kahampangon na konsekwensya kansarong kandidato sa barangay na may show cause order hali sa COMELEC kung halimbawa ini magpalyar na makapagsumitir min simbag sa nasabi ng ahensya. 49 na sirpiyo sa presenting ini ang bilang kan mga kandidato sa barangay sa Bilog na Bicol Region ang pinadarhanan ng show cause order kan Commission on Election o kaya COMELEC para magpaliwanag hagada ng simbag sa mga aligasyon min premature campaigning at iba pang election related violations. Latest record ini na pinagiraskan na COMELEC Bicol dahil man sinabi so eksaktong bilang sirpiyo alagad na probinsya kan Catanduanes at may pinakadakol na bilang kan mga napadaranin show cause order susog sa konfirmasyon ni Regional Director Attorney Jane Valesa. Gabos na mga show cause order na ini iyon na rin kan mga kandidato tulong aldaw ang ipigtalaan para magsimbag. Asin ini, direkta nindang ipapadara, address na sa central office kan COMELEC, dahil na ipapaagi sa provincial o kaya regional office. Sigun kay Attorney Valesa, kung intasuman ang sarong kandidato magpalyar na makasumitir ng simbag sa show cause order, depende na ini sa desisyon kan COMELEC Task Force, duwang bagay. Election offense case, asin ang talagang medyo masakit-sakit, disqualification. Alagad sa pagkataong doon ni Valesa, maski may show cause order, mantinido man ginari sindang kandidato, sa iman mauulang ang sindang kandidatura unless may final decision ang Commission on Election. So gustong sabihon, nahahampang na ini. Ayun, kay kasi premature campaigning nga, nandito ko kumang sa premature campaigning na ba? Hello, Sir Bill. Sige, go ahead sa voice clip mo tabi. Dahil man akong voice clip tabing sir.
So kung sa tuyang istudyaran ang pahayag ni Attorney Jane Valesa, Director Valesa, nahahampang ang 49 ng kandidato sa Bilog na Bicol na madiskwalipikar sa eleksyon. Roger to that, kundi makasumitir ning simbag duman sa Sokos order. Iyon na ito supuding isunod. Kung dahil makasumitir nin kasimbagan Siyokos order. Dahil pinagreklamo ini Nin premature campaigning. yan, iyon na ito. And sa inang pinakadakol Katanduan nya no, nahahampang ang 49 kandidato na o kaya 49 kandidato na nakahampang asin posibleng mawara sa lista, madiskwalipikar pagkatapos na ireklamo ini nin premature campaigning asin ang pinakadakol sa Katanduanes. Yes. Oh. Sabi sa tiyo. Ano sa mga ipinagreklamo dang espesipakamenteng violasyon sa election code duman sa premature campaigning, ano ba so giniribo ka ini? Dahil yung specific na sinabi siya si attorney, pero siguro saya, kadaklan duman sa mga tigreklamo, premature campaigning, posibleng kasabay na dyan. So, sabi nga ni Narco de Balesa, nangangumbinser na ngayon na butuan niya nito ako. Oho, di pinakadakol na mga iyan na nagtitesting kan premature campaigning taga Katanduanes. Kababayan niya pa, kababayan ko pa. Kababayan ni Direktor. Alam niya. Sabi nga ni, so sad kaya, ito pala, kababayan niya pala. Nagadi, kadaklan sa 40 nibing yan, mayurit, dali sa Katanduanes, kababayan pa ni Direktor, sus Mario Josep ng ano. Di yun na ito, 40 nib, nahampang na ang mga ini sa diskwalifikasyon. Kung day makasimbag, yan. Sige. Correct. Okay, thank you very much, Sabi. Sito yun, yun man ang dagdag pang bareta, Josh Sabino. Thank you so much, Joshua, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Sige ha, nako, ilingon ako nakawalo na kitang kunyan, nakawalo na kitang texter ha. Pag nakawalo, padalhan natin tulos ng text pera na ini. Kada number, saro lang na text sa sarong bilang yan. Ano ho, saro, 2, 3, 4, 5 pa sa na. Bahala ka mo dahil kung makawalo. 9:30 makuang kita diretso nakaready na si kunyan. Taod-taod 9:30 igo kita ning Comelec yung boses kan barangay. 5 pa sa na, tulo pa. Padingnal, ipasok mo yung mga commercial para mamaya medyo belo-belo kita. Sige po, tabi. Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate na ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos ha. Inga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang for as low as 1 peso. May chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, nag-bed rest ako. Diniscuss ko sa OB ko, sabi niya, papasok kita doon sa ilaw program ng Unilab. Yung prenatal care talaga sobrang siksik. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. SDNY, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloya sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklong na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sila kababaihan. Kaloyan desloya sa tong mamigdidan. SDNY, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Natinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Galaw baka ma-stroke like bike, jump, I'm so. Kinikilala bilang Obesity Prevention Month ang buwan ng Setyembre. Ang Department of Health ay kaisa ng bawat Pilipino sa paglaban sa unhealthy lifestyle. Move more, eat right para sa healthy Pilipinas. Kumain ng sapat, dapat balansay. Pinggang Pinoy, malami, there you have it. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas.
Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol, Center for Health Development. Tayo na sa EO, tayo magpatingin. Tayo na sa EO, sanay eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. EO, Executive Optical. Ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Central Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discount sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa